Mae ysgolion ar hyd a lled y wlad wedi elwa o ymweliad gan y Tîm Talent wrth iddyn nhw ychwanegu chydig o'i hyd a lledrith ar sioeau cerdd, cyngherddau diwedd blwyddyn, sioeau ffasiwn a hyd yn oed camu i'r byd chwaraeon hefyd. O'r Bari i'r Wrecsam, Pen y Bont i'r Wyddgrug ac Aberystwyth i'r Rhondda, mae'r tîm wedi bod yn barod am unrhyw beth. A chredwch i fi, gwnaeth amrywiaeth eang o geisiadau fideo gyrraedd swyddfa'r Tîm Talent. Pob un yn gofyn am ychydig o help llaw gyda bob math o sioeau gwahanol. Da ni eisiau'r sioe fod yn anhygoel ac mae pawb yma yn barod am y sialens ac gyda help ychwanegol dwi'n meddwl gallwn ni codi'r safon, mwy o egni a codi lefel ychwanegol. Please Tîm Talent, please dewch i'r cymer i roi help llaw. Please Tîm Talent, dewch i'n ysgol ni. Lwcus felly bod yna dîm o arbenigwyr o'r byd perfformio a thu hwnt wrth law yn barod i ateb yr alwad. Helo. Fy swydd holl bwysig i oedd dewis yr union bobl ar gyfer pob sialens, ac mi roedd rhai o wynebau mwyaf adnabyddus a phrofiadol Cymru yn fwy na barod i gymryd rhan a rhannu ei arbenigedd gyda'r perfformwyr ifanc, wrth i fan Tîm Talent wneud ei ffordd i bob cwr o'r wlad. Mae'r Tîm Talent yma a ni'n barod i helpu. Gwnewch becso, achos mae'r Tîm Talent yma ac yn barod i helpu. Mae'r Tîm Talent yma ac yn barod i helpu! Diolch man, bant ni!